Pàdraig Post air Latha Doirbh le John Cunliffe. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas tu glag. Turn the page when you hear the bell. Càit an robh Pàdraig Post madainn mhì-bhlàth anns a' Ghleann Ghorm 's gun sgeul air Pàdraig? Is còir aige a bhith air falbh le bhan nan litrichean bho chionn fhada. Cha robh càil a' gluasad, ach an uair sin, nochd Pàdraig san doras, 's e a' coimhead gu math cadalach. Gu sealladh orm, a bheil e an uair ud, arsa Pàdraig. Shad e air a sheacaid is leum e a-mach ann an cabhaig, gun fiù 's grèim bìdh a ghabhail. Theab e tuiteam air muin Sheòrais an cat anns an doras. Cha robh fhios aig Seòras dè bha a' tachairt. Cha do rinn Pàdraig ach Seòras a thogail 's a thoirt leis fo achlais. Thugainn, thugainn, a Sheòrais, tha sinn cianail fadalach. Chan eil mi a' tuigsinn dè thachair, thuirt Pàdraig nuair a fhuair iad air dol. Smaoinich, mise a' cadal a-staigh agus air madainn cho brèagha cuideachd. Ach cha robh cùisean a' dol le Màiri ann an oifis a' phuist na bu mhotha. Bha ise a' feuchainn ri parsail aig Alasdair Dhòmhnaill a chur air dòigh. 'S e gu tuiteam às a chèile. B' fheàrr leam fhèin gun dèanadh daoine parsailean ceart, arsa Màiri. Dh'fheuch Pàdraig ri cuideachadh ach cha robh am parsail a' coimhead math sam bith. Chan eil cùisean a' dol leam an-diugh idir, arsa Pàdraig, chadail mi a-staigh an toiseach, a-nis chan eil am parsail seo ceart, ach chan eil fada aige ri dhol co-dhiù. Tha mi a' falbh, a Mhàiri, mar sin leat an-dràsta. Cha robh Pàdraig air a dhol fada nuair a chunnaic e Alasdair Dhòmhnaill shuas os cionn an rathaid a' càradh feansa. Seall, Alasdair, thuirt e ri Seòras, bheir mi dha am parsail mun tuit e às a chèile uile gu lèir. Alasdair, dh'èigh e, tha parsail agam dhut. Thàinig Alasdair a-nuas, bha Pàdraig a' sìneadh a' pharsail dha agus e dìreach ag ràdh, Thoir an aire, Alasdair, chan eil e ro làidir, nuair a thuit am parsail. Ò, mo chreach! Dh'fhalbh ròin is buill is sgriùthachan beaga air feadh an fheòir, na ficheadan dhiubh. Chaidh Alasdair air a ghlùinean is thòisich e gan lorg. Dh'fheuch Pàdraig ri chuideachadh, ach cha robh e furasta. Cha dèan sin dad dheth, thuirt Alasdair. Cò nochd an uair sin ach Calum Beag Dhonnchaidh à Cnocain. Gheibh seo iad, ars esan, an dearbh rud. Cha tug e mionaid air a h-uile rud a bha ann a thogail às an fheur dhaibh. Tha mi an dòchas gu bheil iad agad air fad, arsa Pàdraig. Cunntaidh mi iad, thuirt Alasdair. Mòran taing. Bidh sinn gur faicinn, arsa Pàdraig. Bidh, a Phàdraig, latha math leat. Abair gun robh sin feumail, arsa Alasdair ri Calum. 'S ann le muinntir a' Chnocain fhèin a bha an ath litir. Bha Donnchadh air àradh 's e a' càradh balla an t-sabhail. Bha Pàdraig dìreach a' coiseachd fon àradh nuair a dh'èigh Donnchadh. Thoir an aire, tha an sèithean-tàirnean air tuiteam air. Dh'fheuch Pàdraig ri ghlacadh, 's ann a thuit e air a dhruim dìreach 's a làmh fodha. Leig e na h-èibhnean, abair ùpraid. Thàinig Donnchadh a-nuas cho luath 's a b' urrainn dha. A bheil thu air do ghoirteachadh, a Phàdraig? Tha mi a' smaoineachadh gun do chuir mi snìomh nam làimh, arsa Pàdraig. Nochd Peigi Bean Dhonnchaidh an uair sin. Gu sealladh orm, a Phàdraig, dè thachair? Cus cabhag, arsa Pàdraig. Choisich mi fon àradh. Choimhead Peigi air làmh Phàdraig. Fuirich socair, ars ise, agus ceanglaidh mi sin dhut. Shuain i bann air cùl dùirn Phàdraig a chumadh tacsa ri làimh. Ach cha dèanadh sìon aig a' chuidheall gus an tèid sin nas fheàrr, arsa Peigi. Dè mu dheidhinn litrichean, arsa Pàdraig. Dìreach fhad 's a bha iad a' bruidhinn thàinig a' bhùth aig Sam. Dh'inns iad dha mar a thachair. Nach fhaod tu na litrichean 's na parsalan a chur sa bhan agamsa, arsa Sam, thèid sinn timcheall còmhla. Gu dè a b' fheàrr, arsa Pàdraig, sin dìreach an nì sinn. Tapadh leatsa gu dearbh. Thòisich an triùir aca air na parsalan a chur anns a' bhan. Cuiridh sinn sa chùl iad, arsa Sam, tha àite gu leòr a-staigh an sin dhaibh. Cha tug iad fada sam bith, agus an uair sin chaidh Sam is Pàdraig dhan bhan. Siuthad, a Sheòrais, arsa Peigi, 's i a' togail Sheòrais a-steach a thoiseach na bhan 's ga chur air glùin Phàdraig. Siud iad sìos an rathad. Gabhaidh daoine fìor iongnadh nuair a chì iad sinn còmhla, arsa Pàdraig. Agus ghabh iad sin. Bha làmh Phàdraig goirt fhathast agus air sgàth sin stad iad aig taigh an dotair. Sìne NicLeòid, choimhead ise gu cùramach air a làimh. Chan eil i briste idir, thuirt i, bidh i ceart gu leòr ann an latha no dhà, ach bheir an stuth anns a' bhotal seo an cràdh air falbh. Mòran taing, a dhotair, arsa Pàdraig. Chaidh Sam is Pàdraig is Seòras gu taigh Anna Seonag an uair sin. Nach sibh a smaoinich air an dòigh mhath, thuirt Anna, gheibh sinn am biadh 's na litrichean còmhla. Lean iad orra timcheall a' bhaile is bha a h-uile duine ag aontachadh le Anna, Maighstir Ruairidh, Ceit Mhurchaidh, Seán Chatrìona, Ailean MacAoidh, Seumas Thormoid Ruaidh agus a' chlann air fad. Agus bha Seòras air a dhòigh cuideachd, is fàileadh an èisg agus anns a' bhan a' còrdadh ris cho math. Agus an uair a bha an latha seachad, nach ann a thug Sam iasg do Sheòras, dha fhèin. Latha doirbh. Chan e, arsa Seòras ris fhèin, ach latha math dha-rìribh.